Shalom, parhalado HKBP Jalalura Cimahi, pasahaton tusude ruas, dohot tamu namar minggu di Tikion, secara live streaming di Bagastabe. Di Tikion, horas jala selamat beribadah mahita. Tapuji matuhatta, marede mahita siya bukwede nomor 510 sia, ayat sada dohot ayat 2. Ode mata tunglongang dorohaku molo bereng natino pami salut bintang hilap dohot ronggur maka tindakon hasang apon mi marende au Tuhan mamuji ho ode bata sangap doho marende au Tuhan mamuji ho ode bata sangap doho di ladang di adaran doho tombak marende pidong tung macai sonang pucuni dolok sungai dohot rura mamarita hon sangap mi Tuhan marende au Tuhan mamuji ho ode bata sangap doho marende au Tuhan mamuji ho ode bata sangap doho Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di parbadia na tumapalangit, dohot tanoon. Amen. Songonod dohatan ni Tuhan Jehovah, ida maahu, apala ahu sagdiri uso-uso sugot di biru-biruku, jalaluluakku nasida. Songon pangalului ni parmahan di pinguanna ganupari, uju di tonga-tonga di biru-biruna akka nama pari ibana. Suang-songoni au mangalului biru-biruku sogot haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan na samarmula na samarujung. Di parbagahoro mahite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Lehonommu hasesani dosa, hatigoran dohot hanguluan sa liling-nililing na dihami. Asi maroham, lehon may dihami. Sa sungguli jala tugu-tugu rohanami marhite-hite toddim. Asa hudululuhami pangurupion siyanho, moloro pangujunan tuhami. Sa ipahot marohanami asatong porsiya hami dihatam, doho di bagabagam. Asa panghami hasonangan sa liling-nililing na marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhata, marede hita siya bukwede nomor 524, ayat sada dohot ayat 2.
Kapuji ma Jehovah, patimbul magowarnai, endehon lasni roha, pangido mabasanai, nang dami siang surgoi, endehon haleluya. Balga tutupan bainai, naung patar dihita, gokdo pasunai, mambahin las rohata, olong nanang padanai, manok tong saliling nai, endehon haleluya. Tangihon hamuma patit ni debata, ima sian patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo, ahu do Jehovah debatam, ninna debatatta, dang jadi marakup ahu bayanommu debatam. Dia do lapatan ni odo. Ikkono biar rohatta jala humolong, jala upos mida debata, asa mida na sana adong. Ima saatna rap mangidogogo mahita tutuhatta taringo tupatiki. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nahobbar tupatikmi. Amen. Tapuji Tuhatta maredehita siya bukwede nomor 164 ayat 1 dot ayat 2. Oh Tuhan Yesus, oh Rajaku, tangihon au naposomon, naing topotaku dosaku, Tuho sigam gom dosani tangaku, rohaku pegok dosado, nang mata penang pa mataku, luhut na igok dosado. Sai sesana sa dosaki, mari hite mudarmi.
Tatopoti madosat tatuadopan di debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargugu na suatu dosan. Para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahaton do hami tubu jaladang haporsiaon di bagasan rohanami hiyan. Saluhut do hami manibil siyan akkadalanmu. Masay gudang do pangalasyon nami di patimu. Alay ingot mahami ali Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asini roham. Say unang paingot-ingot akkadosa haposon nami dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami hobbartu asini roham dohot denggan ni basam alani guarmu. Ali Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amen. Tabegema hatabagabaga taringot tu hasesani dosa. Songonod do pakaholongin ni debata di Portibion, pola do anak na nasadasasay di lehon, asa unang mago ganup na persea di ibana, asa hanguluan na sa nililing na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gidyang. Amen. Tapuji Tuhan ta marede mahita siya bukwede nomor 675 ayat sada dohot ayat 4. Yesus Tuhanku di homaawon asa mangihu Tuho autokton gahiro aku ingani awon sonang di hotokton. Oh Tuhan tagumaaw. Oh Tuhan tagumaaw. Gahiro aku ingani awon. Sonang di hotokton. Namarhaposan tu Yesus tahe say namartu waibanamu se sonang
surga inon. Tabigay mahata di debata turupuk ni Aremingguon, ima natarsurat di buku Yohanes biduonom, membuka sian ayat 25 sahat tu ayat 25. Jadi dung jupang nasida ibana di bariba ni tawi ni nasida madok ibana. Guru, sadihari doho rotuson, dunginin na Jesus mamangalusin na sida. Tutusi tutudo na hudokon tuhamu. Diluluy hamu peaw, dada ala naung dapat rohamu na taday. Tung alani na busurido hamu na mangan rotii. Unang masipanganon na olosalpu ulahamu. Alay si panganon na miyan rodi hanguluan na salililing na nanaing lehonon ni anak ni jolomay tuhamu ay ibana do dihatidak kon amay debata. Dunginin na nasida mamado ibana. Dia mabayron nami asahu ulahami akka ulaon lomo ni rohani debata. Dunginin na Jesus mamangalusi nasida. Hapor siya'y hamuma na sinuro ni debata ima ulaon lomo ni rohana. Dungi ninanasida ma asa dia matanda bahanom musi idaon nami asa tung porsia hami diho aha di ulaho ia opunami mga manna do di parhorsihan songon natarsurat dileho doroti sian banua gijang panganon nasida. Dunginin na Jesus mamadok nasida. Si tutudo hatakon tuhamu, apala si Musa mangalehod tuhamu roti na siyan banua gidyang. Damangido mangalehod dihamu roti na tutu na siyan banua gidyang. Ay natuat siya banua gidyang do silehon hanguluan tu portibyon. Ido roti na siya debata. Gabi didok na sida ma, sa itong malehon tuhami ale Tuhan roti si songoni. Dungi din na Jesus mamadot na sida, ahu doroti hanguluan ni, sadok na somale be manangise ng rotuaw, jala na sotupa be mauwas manangise na porsea diaw, ima sahat na. Martua do akan na tumangihon hata ni debata, jala na upiopsa. Amen. Tapuji Tuhata, maredehita siya bukwede nomor 275 ayat sada dohot ayat tolu. Oh Jesus si parmon
tahatidak ko mahaporsyaw tayo songon na hinatidak ko nidungat ta sa haporsyaon di sadok portibyon rap mahita maddok. Ahu porsaya di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangit do tano. Ahu porsaya di Jesus Kristus anak di debata Jehova na sasadai ima na tinumuhan ni si Maria nagabi-gabiya siya ton di parbadia adorang suhabubuhan. Ido tuhata na tubaw na bernit di panguhuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di bahaw pinorsilang na tuwat tubanwatoro dung ditanom na mula mangulo di are patuluhon na manay tu surgo lauhundul tu siyamun di debata Jehova amanay argogo na hatudosani di sima ibana pay mamulak sugot tu tanon manguhumi ha na mangulo do na mate. Au porsia di tod di parbadia jala adong sa dahuria na badia huriya hatau panyala Kristen akan na badia dohot di hasisani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak akanong mate dohot dihanguluan na surasuda. Amen. Tabigema tikting na masa dohot na neng masa di bagasan mingguan. Horas madihita saluhutna amanginang hujahau kami ma titing namasa dohot nanaing pamasota di mingguta sadarion ima minggu pawaluhon dung Trinitatis dohot topik minggu diramoti di batado bangsona poin-poin naning sejahon nami parjolo mai poin 3.2 persembahan pembangunan. Pada hari ini Minggu 25 Juli 2021 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan melalui amplop. Berikutnya 3.3 persembahan namar boho. Pada hari ini Minggu 25 Juli 2021 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan namar boho ke Sekolah Tinggi Huria Bibelfro dan Diakones. Berikutnya poin kelima pemberitahuan 5.1 ibadah minggu. Sehubungan dengan perkembangan yang terjadi saat ini tentang COVID-19 dan informasi varian yang telah bermutasi dan masih banyaknya masyarakat dan warga gereja kita yang terpapar virus corona, maka gereja kita masih mengalihkan ibadah hari Minggu 1 Agustus 2021 dari gereja ke rumah jemaat masing-masing melalui live streaming di YouTube channel dan Facebook HKBP Jalan Lurah Cimahi dalam 2 kali ibadah, yaitu kebaktian pagi bahasa Indonesia masuk pukul 7.30 WIB dan kebaktian bahasa Batak pukul 10.30 WIB. Untuk kebaktian sore sementara ditiadakan. Kemudian poin 5.2 dana pensiun Manang Aksi 1000. Mengingat kegiatan ibadah minggu masih melalui live streaming, maka dihimbau kepada seluruh jemaat supaya tetap mengumpulkan dana pensiun Manang Aksi 1000 melalui transfer ke rekening Huria atau diserahkan melalui Sintuawik masing-masing, atau bisa pula diantar ke kantor gereja kita. Poin selanjutnya, poin 5.3 penyaluran tali kasih COVID-19 gelombang kedua. Melihat masih banyaknya jemaat yang terpapar COVID-19 sampai hari ini, sesuai dengan yang dilaporkan oleh Parhalado HKBP Jalan Lurah, maka setelah mengadakan rapat evaluasi
pada hari Kamis 15 Juli 2021, maka panitia tetap akan melaksanakan penyaluran tali kasih COVID-19 gelombang kedua sampai dengan tanggal 30 September 2021. Untuk itu, panitia mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh jemaat HKBP Jalan Lurah Cimahi dan seluruh donatur atas bantuan dan dukungannya. Kiranya Tuhan Yesus memberkati semua jemaat yang terpapar COVID-19. Begitu juga dengan seluruh jemaat dan para donatur. Tuhan Yesus memberkati. Kemudian poin 5.6 Open Recruitment Tim Multimedia HKBP Jalan Lurah Cimahi. Tim Multimedia HKBP Jalan Lurah Cimahi membuka pendaftaran batch 2 untuk bergabung menjadi petugas live streaming dan soundman HKBP Jalan Lurah Cimahi. Bagi jemaat yang tidak memiliki background atau kemampuan dalam hal tersebut, tetapi tergerak untuk mau melayani Tuhan Yesus Kristus, jangan khawatir, semua dipersilahkan untuk mendaftar, karena nanti akan diberikan pembekalan dalam pelatihan multimedia HKBP Jalan Lurah. Pendaftaran ditutup pada hari Sabtu 31 Juli 2021 dan pelatihan multimedia dilakukan pada hari Sabtu 7 Agustus 2021. Bisa langsung ke Amang Sintua Pardede untuk pendaftaran, kemudian Amang Sintua JN Panjaitan, Bang Geri Simajuntak, dan Bang Andre Nainggolan. Selanjutnya poin 5.7 sumbangan APD. Gereja kita menerima sumbangan APD 50 buah dari keluarga DJ Aritonang Inang Boru Sirait week 5. Untuk itu gereja mengucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Poin selanjutnya 5.8 renungan harian. Terhitung hari Senin 26 Juli 2021, gereja kita akan kembali menayangkan renungan harian pukul 05.00 WIB via YouTube HKBP Jalan Lurah Cimahi. Yang terakhir, poin 5.9 jadwal ibadah. Untuk tanggal 1 Agustus 2021, kita tetap masih melakukan live streaming pukul 7.30 berbahasa Indonesia dan pada pukul 10.30 berbahasa Batak. Songonima amang inang titing namasa dohok nanaing pamasauta di huriata mauliate. Tapasahat ma peliata, tapuji tuhata, marede mahita sian bukede nomor 247 ayat sada dohot udutna. Sai he mahamuna hamu parangani Tuhata Jesus Kristus tu paralowani ai dang tapain homonan dana mangaloho ai usuni tu
dosai ibana dodonganmu mandopang musui ipetok tong haposi Tuhata Yesusi. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramo tiaka tiate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhata nai naolongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Atani debata di Minggutta sadarion imana tarsurat di 2 Raja-Raja bidu 4 ayat 42 sahatu ayat 44. Dihamu amanami inanami naposo bulung remaja sekolah minggu nama dohoti parmingguon di bagas munabe di inganam munabe dohok mahamu majaha di jabumuna di nganam muna hata ni debata sian 2 Raja-Raja bidu 4 ayat 42 saat 44 songonon ma didok disi dungi Roma sadahalak sian Baal Salisa nama boan dihalak ni debata akka sagu-sagu patumonaan 20 sagu-sagu sian eme sia simun dohot itak sia dahanon nabinolgang di bagasan hadak kadanganna dungi ninna si Elisa ma lehon mai tusituan natoropi asamangan nasida dungi ninna naposonaima behama pangalehokku mengganupi 100 halak alainin nasi Elisa ma salehon mai disituan natoropi asamangan nasida ai songonod dohatani Jahoba ikon mangan akajol mai jalaikon adong dope teba dungi di parade mai di jolo nasida gabe mangan nasida jala adong dope teba hobar tu hatani Jahoba ima yanggo sahakna urian itu hatta nai naolongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus makata-hatai do sahalak 2 halak namar todong melalui telepon seluler pakatayon nasida rupani baru kabar disi tunggane ninna ala sada di Bonapasogit sada di pangaratoan namar todongon rupani weh tunggane sehat do hami puji Tuhan ma hami pe lai sehat do puji Tuhan ninna bado no yang disi parminggu muna online do manang offline purwatar diatu siamat todo rupani akka istilai online do hamu manang offline ninna lai hami dang online dang offline ninna jadi baru perminggu muna noang disi live streaming do hami noang nama rupani ala ido na diatusan ni amat tahun ayah live streaming on ninna sian hata love don dot streaming holongi dipatari par sian streaming dipatari par sian media ninna amat tahun marupani bayi dua teh tabodo hamu disibah adong live streaming muna ninna rupani lahu patariason akan adenggani sian jamita parmingguon do tak kaulau pe idolai ai wisuda pe live streaming nama sianat do di dok hatana di jabuniba binaen penyematan naninna jadi parminggu pe songoni do siap bagas joro di hata katani Tuhani
alai dijabu do tinangihon na tarsurati ninna amaton rupani batu tuate olo bah alani gudang ni akka pangotak ni namasaon sorry magon waing gawe kulub streaming mahape hitate na olo lain na haduape molonek pasato nulus tuhamu songoni na maralai ninna amatom bah disomma ulus sonon nami disima jalohamu dihutai ninna dinadawinin dangulai bah anggulosi ikona pedo tu abaraki baino muna tadahula-hula hamu ninna amatom marupani songoni marupani baritai caritai pakata-kata yoni merturu-turu tu hasusaan dot hamaolon di pertikian na perpudion di pertikiat ta saunari di paturuhon do hasusaani marhite-hite namasa di labungta jonok tuhita parmaraan naboy mangagohon hahi pasotta naboy mangagohon ngulutta bahkan diaka partikian si saunarion songoni do nang namasa diturpuhonak kamang dot tamuak kainang masa do hasusaat di hati hai di Gilgal di inganan pangulaon ni naposo ni debata si Elisa dina mangotak ro haleo potir dina maol luluan bahan pangan si panganon na boy mengancam perdalanan ni ngolu ni nasida alai dipatuduhon turpuhodo barita nasahat tuita sadarion marhite topik ni minggutta maddok diramoti diparmudu disarihon debatado bangsona diramoti diparmudu disarihon debatado akan aposona diramoti diparmudu disarihon debatado akan serep marroha mangihuton haporsiaonna tu debata jahoba nangpe di partikian hamaolon nangpe di partikian hasusaan nangpe di partikian parmaraan alani macaya pi doamang dotamok kainang turpukot tuhita di partikian hasusaanon naing paposon ni debataro hatta asa di partikian saunari di sarihon di ramoti di parmudu debatado ngulutta laho makkamonakon partikian hasusaan sadarion nang pemaol do kamang dot tamakay nang patarias sonon maol do majamita honon maol do patorak kono di bagasan ngulutta alani ragam ni hasusaan na boy songgop tuhita di bagasan perdalanan ni ngulutta molo di ramoti debatado hita bahasa rak tu gereja hita marminggu molo di ramoti debatado hita bahasa di orai hita berpungu molo di ramoti debatado hita bahasa rang marsaor hita di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulutta omma nagabe sipata dahonon diturpukon tuganup hita di partikian hasusaanon ala debata ala tuhatta ala jahoba situtu dang mangulai holas sias sadadalan dang marpabahena ni holas sian sada perhitean alai molotung ragam pehasusaan dot hamaolon naboy masa tuhita anggo debata ragam dodalanna laho manariho kita ragam dodalanna laho permuduo kita ragam dodalanna laho mangaramoti hita unang ganggu rohatta di siak kamang dot tamak kainang alani hidup benar didok haporsiaon ni halak Kristen majalo halonganga bolos ya debata dang marhite jala holan marhite sia sada perhitean sadadalan alai songon na jojot taja harupani manabai imutta dia media na perpudion ada ribuan masalah bisa datang kepada kita bisa mendatangi orang percaya
tetapi percayalah jutaan cara Tuhan menolong umatnya, jutaan cara Allah untuk memelihara umatnya. Odo nasai tong tatiup, odo nasai tong tahaposi di bagasa perdalanan ninguluta akamang dota mo kainang nang pe torop dope arong dope manang napiga-piga nai mau liate mari debata nunga torop na meluas yan isoman tidak ate isoman isolasi mandiri ale arong dope manang napiga-piga nai hamuna isolasi mandiri molodot tamu madohoti streamingon sadarion ingot tamuma jala tapar hatopo ma kudang parmaraat dot hasusan na songgop tuhita alay gumudak siya ni dalan ni dewata mangaramoti hamu saluhuna. Amen. Amen. Ikosongonido dohono muna pos ni rohamuna kana isomanino aing. Alam mo taza di media ternyata akana asing dang boy benwaing mutul manangdang mapan tu parmarasi sonarion nang Batman, Spiderman, ida te, arape na Superman, dangarong i barbar do sude, atau ngahado dalan na ikon isomado, laho padaohon, babahirhon parmaraani sian perdalanan ni ngulutta. Om mananaik patadahon ni turpuhon akamang dotamo kainang dinaro mabuas si panganon tu naposo ni dewata si Elisa jala si Elisa dang manarihon diri na sendiri dak kolam manarihon nariko di mana dak kolam manarihon na di ibana sendiri alai di dok ibana pasahat lehon si panganoni tu situan na toropi nakpe anggosian bohal ni nabinoan ni sahalak sian bal salisaon tung otigo ay 20 sagu-sagu sianeme siat simun dohot itak sian dahanon nabinolgang ngataboton waing godang ni alay tudosongon na pinatupan ni Tuhan Yesus dari 5 roti dan 2 ikan mangan 3 halak inang ama 5.000 halak jala lobi dope tebana gudang torop gabi adong na makatidakon tung nabalga matong panarihonon ni debata di akkana porseai aladakolan sae di akkana toropi di sarihot debata alai lobi sian nahinirim ni akkana porseai di sarihon debatado diakka na porsea di bana. Holanom memang tuani dodang akala batak halak gilgal do na marpungu di jolo ni si Elisaon ala molo di baendongan rupani akka pakkatayon ayang go halak batak kiani amak paditarak lubin na buasa ay tor di palas do inna wah di palas di pamohop di bahet tu kompor ni ngodaong amang di palastiki ni jadi boido dang adok tebana lawa sude mersiadu mapalastiki akana lobi itak sia sagu-sagu nabi nolgang dohot sagu-sagu sian sia simun nabi noan ni sahalak sian bal salisa nakkiningani dia pe rupani nani dokna ala yang gotona ni turpukon di sarihon di parmudu jala di ramoti devatado hitanak peditiki parmaraan songon haleo potir namasa di tiki nasida di nganan nasida di luar nasida di hati hai songoni manang hita di sarihon di parmudu jala di ramoti devatado hita di partikian hasusanon nang pekko sabagas tahita marminggu ya nang pekko di bagas tahita markarejo ya nang pek kaya nakot tanwai kosian bagas taro pelau marsikola ido kamang dotta makkenang hakabi pejala lurah di mingguon di patupa rotong parheheon sikola minggu ulauna godang
alai sude nai live streaming dok holong ni sekolah minggui martuhan di patari parsian media sian Google Drive sian Facebook sian media na asing di pasahat tu guruna dungi di lehom mai PGTK mangedehon hut manortor di jabu dungi akka kelas A B do C edena di sonarong huat Tuhan hut manortor akka danak merpesensio mamake ulus Batak ado nanek tonaonon ni hamu akka mang dotta makenang molarong di sonwaing akka ruas dia kabipi jalalura nama do ti pareo sekolah minggui dalan ni devatadoi asabohama hamu hita akan tua-tua boy patariason di Ramoti di Permudu di Sarihot devatado nangakayana kota rabdo tita laho manalpuhon hasusaano ikon malohita ikon bisuk kita patadaho to kanak kotai Papua na di Sarihon, di Permudu, di Ramoti, devatado hita, di Partikian Hasusano, dang pekot di Jabu hita. Gabi gudang matong, binereng akka videoi, rak manortor natorasna dohot yanak konna. Alai huber kami manang napiga videoi, rupani dang anong do piak kamat tarak manortor dohot buruna manang anak konna. Nah itu dia do nang kamat tauna te. Seolah nak kainat taro binereng rupani. Rak maret do sekolah minggu ini na orang tua ninna hape hola nina taido hape orang tua seharusnya amadot ina dudah hape hola nina taido biner di sona dong mama nortor mama ke baju mama ke ulus Batak rupani ele hola nina taido akaita ama tu dia ita wasarak tarohoti akai anak kotai manang na hola nina do nang disuruh ke guru sekolah minggu ita bereng mahadua nate hari minggu di pesta puncak ni pareheo sekolah minggu nangpe holan sian streaming manang sian media do di patupa alai saluhu nahita hamu amang dot tamu kainang sude hita namar pungu di bagas tabe di nganat tabe manang di dia hita nang maringanan odo nanang sitio pon ningolutta Papua di Sarihon di Permudu di Ramoti devatado ngulutta nang peditiki parmara anon nang peditiki hasusa anon di lehot devatado akadalan di paturu devatado akaperhitian cara Tuhan menyelamatkan umatnya cara Tuhan untuk memelihara umatnya bahkan jauh melebihi apa yang kita rancang apa yang kita pikirkan apa yang kita tetapkan apa yang kita rencanakan Tuhan merancang jauh dari situ jauh melebihi apa yang ada di benak kita karena Tuhan tahu apa yang paling penting dia manarumik kok di bagasan ngulutta do di bagasan hadiriot takamang do tamak kenang iko lampos dorohat tamaniopi di Partikian Hasusano ya aduh yang usah ada cerita salah inatta tukang tempe ala rosurak ni boruna sian sekolah umah kirim mahe peng nason ala neng ujian kami ikol lunasan doin na buh hepeng opang neng ujian moloso ujian burukot talu mak terlebat sa semester na ipaturena tamma tempe HP ala ni manang nadia rupani piga hari dang jadi tempeon gagal adong go tempe na gagal adong tidak bisa dijual tidak seperti tempe yang dibungkus di daun pisang dungi dijual tuonan dungi martangi yang mainat tahun Tuhan dangarong nasutar patupaho borhak doa tuonan asiroham dang naeng pamorahod diri kuau nek sekolah buruku iboto horoi patupa mahalo ngangap bolon bahem matempeon menjadi asabui hugadis gabi hepeng ninnai natau matong yutima 3 non berdalam matuonan saat paropat dalan ditikirin natau ma 3 non bah tang jadi dope
Nawaro Tuhan noeng naswasido rohana hukma neng manete kiluna marningo boruna molo sekolah sampai gagal marsikolah terlebak persekolahanna ditanya koma Tuhan si roham pasau ma tiga kon asaboi hu gadis songo panggadisnya kadongan marbulung pisang dionani ninna perdingkan bahasa doho para siroha tarpatu pahodo duka sere tulupulu pitu tiada yang mustahil bagimu mardalan inat tahun lau majonok tu pasaron ditikirin atau muse tiga not tempeon hok dosongoni tempe gagal yang tidak jadi ngemulai tangis inat tahun dak sau tong gawe hepeng sudah maburuki marsikolen nak alai dak putus harapan Tuhan pajadi tempeon asa bui hugadis tuak kana makarik koton asarok kepekku waksikola ni burukku ninna dionan dang majadi tempeon hokdo tempe nagagal nasiga nasubui gadison tuaka natorop tangis mainat tahun ala ditangis inat tahun tertepuma surduk sahalak panuhor ninna tinat tahun ida adong tempe adong ninat tahun tempe naso jadi do tempe naso dibukus do pero bulungi pisang tarhalo mong inat tahun tarhato tong inat tahun ala tangyang na pasauton tiga nodo hape adong manukun makarikoton songon namasa di bagasa perngulun na sonari tordio inat tahun inang sudiro tempio dang majadi diho maun na diho ma ayo leo le donin na molo so salak tamang dot tamak kenak songni do baritana ciri khas ni Jawa Tengah tempe na sujadi naginoaran mendoan molo tempe majadi dang boy mendoan ale tempe na sujadi gabe mendoan doi dibaen gorengan neng buanokku tusan oleh-oleh ninenate tarhalo monginatai asing siap pikiran nai asing sian nadi rohanai daudo hape panari honon ni debata dia kana porsea di ibana sian nadi bagasa rohatta sian nadi bagasa pikiratta songonido nang sahalak sian bal salis saon dan mungkin 20 sagu-sagu sia simun dot itak Nabi nolgang mangalehom manga 100 salak dinna ala yang godalan ni debata adul dosian pikiran nai lobi si 100 halak mangado binahen ni sagu-sagu sia simun dot itak Nabi nolgangi ala debatana patupahon ala debatana manarihon ala dewatana permuduhon akan aporseai di bagasan ngolutna jalai konido si haposatta marhite jamita sadari orang kamang dotta mokkainang maragam dalan ni portibio mangaliak kasusaat tuhita maragam dalan ni portibio mangalehon parmaraan tungolutta alai lobi siani dalan ni dewata manarihon permuduhon dohot mangaramoti akana porsea di bana asal marpos ni roha hita situtu di bagasan pernguluota kurang gozol mamangido muzizat di ngoluna di portibion halong ngabulun ni patupon ni debata ala di bagasan rohana halong ngabuluni ima molo marhujing jang akana pakpang molo marnida akana mapitung molo hisar akana sarion dohot molo boe di ida mata nasa diri do si malolongna namasai di luar pamikiran ni jolma dak jadi rajumi yang ngulut tahun halong ngabolo do kamang do tamakkenang sude ngulut tahun halong ngabolo do siad dewata sude perdalanan ni ngulut tahun muzizat sude aspek ni perdalanan ni ngulut tahun karya ni dewata dalan ni dewata lau pata dahon huasona dohot hagugo onna tuakana porsea divana ya rodong sahalak ama maretong ngetong yetong ngetong ma
bereng jo opuni sitali ninna tu inatai emolotai to ngate welu puang yanak kota sudiron marsikola sedia du yate meda asirohani Tuhan yate na welu jala tiki pasikolahon sinomorono pita kuliah song mananga hapuang ape molo we tongon ni wang kuliah no semester sere semester 10 pulas dupuang nasaon godang hepeng sedia du na sai patu paho ninna tu inatta uppusita liburu Roma uppusita liburu ninna madalan di dewata halongangat doi sebetulnya molo takira sedia mah alaye tong maju sudi nuang hapor luamu tiap hari yana komu hita pas sekolah nasida dah halonga bulud do madate tikina nang ujian non na kuliahon Peter basadu Tuhani maranak pinata sinur natapahan gabi na taula ninna maton ido dalan ni dewata do saluda nang penian ado tikina yang mangkarar uang kuliah ni borutta hita apala maul ido memang dangarok kepek tatio tiki alai tatopot per pamijaman tatopot persalian yukat do puang bagas ni jabuna mangaleok kita mersali ninna pedalan ni dewatarwi lahu mengurupi hita ninna we tutu tung sude mate halongangat di patu-patuhani di bagasan ngulutta tung sude mate halongangat di bahet dewata di bagasan ngulutta ninna nasida dua ma laus dilopik batanganna laus martangiang manasida madok mauliate tu dewata aitung halongangat do HP sude nguluttaon di permudu di sarihon jala di ramoti dewata do akan aporsea di bana pola lobisian nata hirimi lobisian nata pikiri di sarihon dewata mangaramoti do permuduhon akan aporsea di bana alani kamang do tamu kainang saitok tong mahita marpangusadean dohot marhapuru satu tu hatta pardengan basai ai di sarihon di permudu di ramoti do hita nang peditiki parmara abulunon amin martangi yang mahita ali jahuba dewata amanami meragam do Tuhan dalam ni portibion mangaleo parmaraat Tuhami alai postoro anami lobisian napi nikiran nami lobisian nahu sarihok kami di permudu hodo di hami jala di pasauto di bagasan ngulu nami ale Tuhan manal puhon partikian parmara anon manal puhon partikian hasusa anon sailam patadahom matu hami holongmu permuduhon mangaramoti dohot ma dongani hami di bagasa saluh narikot hai pason pada hami siap permaraan unang dais tu hami pangotak ni sore mago kopit 10 sia alai molotung dais piale Tuhan tuak kana isolasi mandiri saunari ramoti manasida pasu-pasu jala pergugui nasida patad dahom matu nasida meragam dalammu mengurupi nasida lumobi ale Tuhan di ruas ni huriam HKBP Jalan Lurah na dirawat nuaing di rumah sakit ala ni pangotak ni sori magoy ima amanami rapdot inanami keluarga si hobbing boru nenggolan pasu-pasu nasida topot nasida di bilu ni rumah sakit na jama urasi jala pergogoy nasida makka monakon partikian hasusaani asa margogo jala marpos ni roha nasida rodi sude na madalani isolasi mandiri manang di dia pele Tuhan di jabu manang di inganan na asing pergogoi jala pasu-pasu haporsion nasida asas tong ale Tuhan marpos ni roha di pangurupiomu pasu-pasu maka ruas ni huriam namar minggu sadarion dia keinganan luat nasida di bagas nasida be manang di dia petahe Tuhan hupak kami partikian Allah mar minggu memuji goarmu ramoti nasida saluhna tabai gajang ni umur dia kena marulang tahun kelahiran dot hai pason nang gugupe di namarulang tahun
pernikahan sadaryodo sa mingguon, sa ilam tabay kebahagia di rumah tangga nasida. Khususnya le Tuhan di nanami o pumarfelos nyonya manulang burumanik. Di hari 10 Juli nasalpo, boho umur nasida 70 tahun. Horo mangaramoti nasida na sailaunon, alania le Tuhan, pasu-pasu manasida, dia kaari minggu bulat tahun, si palumehononmu di nasida. Pasu-pasu mali Tuhan nang ruas ni huriam simpatisan Ferry Halomoan NN Hotlion Purba ale Tuhan Vivi Riana Teresia Gabriel Yanureza Agnes Hasibuan Oriza Maya Sutarti manang di dia penasida le Tuhan sa itu pahingolu nasida asa marlas ni roha nasida huhut pangaramotion ni tanganmu. Pasu-pasu panupahion sumbangan keluarga de Jari tonang boru sirait ramoti manasida dot keluarga. Sailam tabay las ni rohanang di keluarga RAJ damanik boru silain asiro hamale Tuhan tupahi nasida diak kaulau perkarejo ramoti diak kalakkan nasida. Tuhan manata mahonang di keluarga RP Sitorus inang boru hasibuan nahinan rapdot keluarga nasida. Godang ali Tuhan di leoko parukilon di nasida di luasoro nasida di bagasa pangujunani alai di togu di parmudu di ramoti di pargugui horo nasida sekeluarga lahu makka monakko salu na parukilon nasida alania li Tuhan asi maroham sai tabai gogo di nasida doh las ni roha tu akarina nang rosika ni akarsa ni roha asai laon naon asa martababa gogo nasida lahu pasangapon guarmu nasidai pasangapon guarmu diakarina nengro pasu-pasu para NN Angelina Tamada Putri Claudia Cipta Ayu dohot keluargana Kris Lewa ali Tuhan tupahi dinasida dengan nibasam gadania kapasarian dohot pasamotan tu joluan niarion sai pasu-pasu nak ka program ni huriam parheheon sekolah minggu melalui streaming online ali Tuhan pergugui makadadanaki marbisuk marsikola di Jabu do mangulak kaulonna di Jabu nabi dalan namanya le Tuhan tari parhon holong marnatoras martuhan nang pedi bagas nasida bedope nasida pasu-pasu proses rekrutmen tim multimedia HKBP Jalan Lurah di hari Sabtu naroona le Tuhan di pangido nasida do manangisi siak kamion narade marhobas di tim multimedia HKBP Jalan Lurah asalam marbungaran pakubasion aladak terbaik kami biale Tuhan pasirakon penyiaran multimedia sian perngulun nami ratu akarina nengro alani pos rohanami godang jala torop dojuwo muruas ni huriam parsidohot di rekrutmen tim multimedia HKBP Jalan Lurah jala patupon nasida kapelatihan tu akarina nengro asalam denggan uli jala tari par barita na uli holongmu nang peiko marhite media YouTube channel HKBP Jalan Lurah Facebook dot media kana asing taruli ruas ni huriam di barita na uli nasiakko makorhon gadda di haporsiaon do pakirimon di saluhut ruas ni huriam ale Tuhan nasa parukilon nami huwa pasok kami matu ado pamuna badiai urupi mahami pergugui mahami jala pasu-pasu mahami ale Tuhan asa margogo hami di nama saon pasu-pasu maportibion do negara nami laho makkamonakon parukilonon asi maroham ale Tuhan harupatibu hapogani laho pamalupon portibion do bangso nami tung naso masadi hami mangelek tuado pamuna badiai asi roham ale Tuhan nungatung huhilalahami hasusaani gawe manakas marsigatung tuado pamu alani pos rohanami diakatikina roona le Tuhan marhuaso roho jala margogo roho patu pahon halongangan lao pasohon pangotak ni sorimago kopit sapulusia dohot parianna pasu-pasu masaluhut narwas ni huriam kana poso bulung dori kadana na tua-tua pedi akaulon nasida ramoti nasida Tuhan diakana marsahit pamalum nasida kana marsak gale tukoli haborsian nasida asa sahat sian adu pamunda badiai apul-apul nasumurung sian ho mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami martangyak kami tuadupanmu amin.
Mared de mahita bukwede 504 ayat 1 na hutma papungu pilihan. Tuhan Yesus idona mangapuliau digalup dalam nang tungmal tangan nado tokong Tuhan ditogu-togu Yesus am tangan nasai maniyo pau tokong masih seana au pai maboy tusu dolang holong peaka dalani ilinggom hamateani tiur peaka ari tungguru doditu hati ditogu-togu Yesus au tangan nasai maniyo au tokong masih seana au bai maboy tusur golau. Tatangnya kon mapiliata ali di bata manami na di banua gijang hodoharuan selu silelo na dingkado nasau libasa na mauliutus. Pasat kami masih nanilehon mi Tuhan mi pilihan nami tuho. Sai jalo may gabi uap na ucus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asau parasyak kami pilihanon. Pati bulok karajaon muritong atong ani uriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti todim. Asalamu tadahami gudang nisilehon-lehon mi Tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi tondiro di pamataku dosa dohot gogoki rodi saluhut artaku kupasa hati Tuhan naso usato kudo. Ale amanami na di banua gijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai ro maharajonmu. Sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unang hami to gihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai hodona puna harajaon dohot hagogon rodi hasanapon sageleng nileleng na Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho.
Isodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasor hon madamena tutodim. Amin. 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 Parhalado HKBP Jalan Lurah beserta tim multimedia jalur production HKBP Jalan Lurah pasatos tu ita saluhna. Selamat hari Minggu mari ita saluhna. Horas Tuhan memberkati. Namaku Teresia. Setelah 18 tahun ada di bumi ini, akhirnya aku menemukan panggilan hidup. Aku ingin melayani. Bentar. Aku kan insecure, gak bisa apa-apa lagi. Gimana mau pelayanan? Halo, selamat hari Minggu. Ini ada rekrutmen Crew Live Streaming Batch 2 loh. Gabung yuk. Caranya tinggal kontak aja CP yang ada di flyer. Ini kesempatan banget buat aku. Tuhan udah bukain jalan. Tapi aku malu banget datang duluan. Secara gak ada yang aku kenal di tim Crew Live Streaming. Dan lagi aku gak punya passion di bidang ini. Keren ya, bisa pelayanan di balik layar dan membuat orang sukacita saat memuji Tuhan. Aku harus lawan keinsecurean ini. Aku gak boleh malu dan takut. Toh, pelayanan ini kan buat Tuhan. Aku akan daftar Crew Live Streaming minggu depan. Kok sepi banget ya? Padahal udah jam 7.15. Kok gak ada jemaat? Cuma para pelayan doang? Ini hari Minggu kan? Astaga, mulai minggu ini udah gak ada ibadah tatap muka. Duh, gimana nih? Kamu yang minggu lalu abang ajakin jadi Crew Live Streaming kan? Wah gila, keren banget sih. Hari ini langsung dateng. Yaudah yuk, masuk.
Teresia, sini. Aku kenalin sama anak CLS. Oh iya, aku ceritain tentang CLS. Jadi, CLS itu adalah tim ibadah online. Ada yang pegang kamera, ada yang monitoring, ada yang handle slide, juga ada soundman-nya. Nah, selain ibadah online, CLS juga memegang beberapa proyek gereja. Kita udah pernah menggarap sahabat lurah, lapak lurah, renungan harian, memfasilitasi Zoom room untuk kategorial, meliputi ibadah pemberkatan nikah, webinar, banyak lagi deh proyek-proyek lainnya. Sejujurnya aku nggak punya keahlian di bidang ini, cuma bermodalkan niat dan pelayanan doang, Bang. Santai aja, Aku awalnya juga nggak bisa apa-apa di sini, tapi aku dibimbing dari nol di sini. Aku juga mengikuti pelatihan yang diadakan oleh kru live streaming. Pokoknya, aku benar-benar diajari di sini. Ya, kita belajar bareng-bareng kok, di sini. Nah, kamu mau mulai belajar di bagian apa nih? Aku mau coba bagian kamera deh. Boleh banget, Ayo sini, aku ajari. Teresia, pulang sama siapa? Ojek online nih, Bang. Oh, gitu. Yaudah, abang pulang duluan ya. Yuk, ikut kru live streaming batch 2.